Всего 43 единицы автотранспорт ю, церах 23 спецтехника ю, уьш кӀел йолу КамАЗ ю, мела надёжный ю, качество дика ю, обслуживание яхар дахар ду тӀаккха. Вай хӀора 13 исламский рассрочка майрина договор дича эцна ю. Кегий машинаш Белгошина гӀалахь болх ца кхетта аьлла, тӀаккха инспекци еш, массо а агӀор Белгошина машен йоцург а хилар, тӀаккха шен машена массанхьа лара ца веш верг а хилар, ахьа поручени елла иштта вай фондо 20 машен выделить дина, Дала сагӀа йойла шайх, тӀаккха вай Аймани-Хьажи, хьа, тӀаккха вай гӀалахь хӀора шара некъаш тӀекхеташ ю, Рамзан Ахматович, расширить деш ду, керла некъаш охьадоьхкуш ду, тӀаккха, соответственно, некъаш цӀанбеш йолу машинаш яц, уьш ша иштта тӀетуху вай. Рамзан Ахматович, хӀорш ма-гарра, ахь елла порученица иштта фондера ахча выделить дина вайна эцна хӀорш, тӀаккха Белгошина дӀасабаха шайн машен йоцурш а бара, юьртара хьалаелларш а бара. ХӀинца царна цунах доккха совгӀат хир ду, безачу мархий баттахь, Дала сагӀа дойла. Исламский рассрочка пайда ю республикехь. По нормам ислама аьлла, шаберг дешна нах, Ӏелам нах, вай муфтиято массара одобрить дина йолу дера, вай нохчийн къам бусалба къам долу дера, массара шаьш цхьа хӀума оьцучу хенахь, именно динехь мегаш цигаш оьцу, Рамзан Ахматович. Квартираш ша оьцу цара цигаш, недвижимость оьцу, тӀаккха машен оьцу, шайна оьшуш долу хӀума ша дерг цигара оьцу, цхьа процент яккхар доцуш, шен мегаш ду дац хьовсана, иштта боху бу иза. ТӀаккха къаьстина хӀо селхана 130 квартира эцна заявка йинарш бара. ДӀаэццаш суьйранна исдаллалц цара болх бича 258, цхьана дийнахь 258 квартира. И квартираш эцчарна бесплатно умрате бохучу путёвкаш оьцур ю шуна. Цкъа цхьаммо рассрочко, цхьаммо банко дина ма дац иза. Всего хӀо мархий баттахь за 300 квартир эцна цара, около 350. ХӀинца и 350 стаг умрате вохуьйтур ву исламский рассрочко. Дала беркате йойла, Дала пайде хилийта вайла догӀун Дала. ТӀаьхьа болх беш волчара ларъеш догӀун. Ша бан безаш болу болх бан беза, бан беш хилийта. Дика техника ю догӀун, майра вачарна ю догӀун. Дуккха техника чу яьллина, гӀала цӀена лаьтташ, малх санна ю, тӀаккха кхидӀа а иштта шун дан дезаш ма ду, оха накъосталла дийр ду, тӀаккха цхьа шеко йоцуш догӀун. Дала къоманна а, махкана а пайде хилийта вайла догӀун, ша дерриге а вай лелош дерг догӀун. ХӀара ша дерг ахь деш догӀун, хьан поддержкица догӀун.